Atav ar pres evit lakaat an dilhad. An armel. An armel e Bro-Dreger. Ni lavar atav ar pres. An armel e Bro-Leon. An armel e Bro-Leon. Ha ti va zud, va, va, va mamm-gozh me lavaret an dilhad zo er pres. Ha evel eo ma eo lavaret an armel. Soazig, honnezh a zo chom e Sant-Martin diwar ar maez, un tu bennak e-kichen an, an, an An Enouarn. Setu hervez Soazig doa bet c'hoant prenañ un arbel, setu oa aet betek ti but, bremañ eo aes an arbel a vez gwerzhet e mod-se a-dammoù, aes da lakaat en oto. Met heureuzamant oa deuet ar paotr mestra di ar stal da reiñ un tamm sikour dezhi. Setu hennezh n'oa ket bet pell, lakaat-ni en he za, er gambr, ha bremañ edont o-daou er guizin e evañ banne kafe. D'an ampoent, klevet ar trouz spontus er solier hag o-daou d'ar red dre ar skaleroù, kouezhet an arbel a-dammioù. Ah, ça un dra drol alors paotr, ne gomprenan ket. Setu petra en doa graet. Lakaat ni adarre en he za. O kicheman oa echu gantañ n'oa nemet an nor da lakaat. Ha d'an ampoent bolomp Ah, kompren a ran bremañ, dre forzh d'an tren eo pa veze paseal. Met pezh a gomprenan ket eo perak ar gwisoù ne chomont ket en o blas. Setu petra en doa graet, lakaat ni adarre en he za, hag eo mont en arbel Da gompren perak ar gwisoù ne chomont ket en o za, en o blas. Met an amzer a yoa paseet, hag Ifig yoa engavet echu e zervez gantan. Hag e Soazig p'emaon, amañ 'maon, er gambr, ya ya, deus da welet. Hag eo buan d'ar skalieroù, tu pan do gwelet ar chupenn ha paotr war ar gwele, Asan unan a oa ket gwall gontant un tamm sell dindan ar gwele, hag eo mont da zigeriñ ar prest. Petra 'maout te ober aze? Me, ar paotr, me zo gortoz an train.